Sisimiuninngaanniit nutaarsiassat. Kalaallit Danmarkimi peqqissartillutik toqusimasut nunatsinni ilineqartarnissaat aningaasatigut qanigisaasunut oqinnerulersinniarlugu peqatigiiffiliortoqarusuppoq. Jakobine Lennertip ernini ilagalugu anaanagigaluami ileqqanukarput. Ukiut marlorpiaat qaangiupput Jakobinep arnaa ukioq ataaseq affangajaalu Danmarkimi Rigshospitalimi uninngareerluni suli tassaniilluni toqukkut qimagukkami. Anaanagigaluami timaa Sisimiuliaattariaqarmat taamaaliornerlu akikitsuinnaanngimmat ilaqutariit peqqissaavimmut paasiniaapput qanoq iliussanerlutik, oqarfigineqarsimappulli kommunimut paasiniaasariaqartut. Kommuni allaffianukaratta paasitinneqarpugut peqqissaaviup isumagisussaagaa. Immaqa pingasut sisamat tallimariarluta uteqattaarpugut taakkununnga. Toqusup ilerra Danmarkimiit nunatsinnut oqqunneqarnissaa akikitsuinnaanngilaq. Minnerpaamik 37.000-it kontomut aalajangersimasumut ikigutsigit aatsaat sulia aallartinneqassaaq. Aningaasat taama amerlatigisut ilaqutariit arlaata akileriaannaanngimmagit Jakobinakkut sipaakkatik tigusariaqarsimavaat. Bankimi toqqortaatigut, meeqqatsinnut toqqortaatigut allaat tigusariaqarlutigit taamaaliorniarluta. Ilaquttagullu allaat aamma ikiuullutik. Taava tassa taakku 37.000 ikigatsigit aatsaat sulia aallartippoq. Toqusup ilerra igalaalerssillugu Jakobinap ilaqutaasalu nunatsinnut oqquppaat. Uku meeqqat eqqarsaatiginerullutigit takuniassammassuk uppernarsiniassammassuk. Toqusup Danmarkimiit nunatsinnut oqqunnissaanut ilaqutariit aningaasatigut eqqugaasartut ikittuunngimmata eqqugaasut aningaasatigut ikiorserneqarsinnaanerat Jakobinap aqqutissiueqataaffigerusuppaa. Nammineq misigereersimavaa, nalunngilaali aamma meeraq anaanaminik annaasaqartoq eqqugaasunut ilaasimasoq. Taassuma meeqqap kommuniminngaanniit akiliunneqarsinnaannginnera taanna tusarlutigu sakkortuumik suliniuteqarnissarput aallartinnikuugaluarparput tassa. Aallartikkaluarneq 2014-imi januaariugaa pisimavoq unitsikkallartariaqarsimallunili. Nuummiikkama taamanikkut. Taavalu suleqatissanik akunnattuugalluta unitsikkallaannarnikuuarput pisumullu qaninnermik misigissutsitigut sakkortunermik. Taava peqatigiiffittut tassa aallartisarnikuugaluarparput taamanikkut. Jakobina ullumikkut misigisimavoq nukissaqarnerulersimalluni peqatigiiffiliorsinnaanerlu aallarnisarniarlugu internetsimi inuit naapittarfiisigut suleqatissarsiorluni allagaqarpoq. Aallaqqaammut maani ajornannginnerussammat maani aallartissaanga. Suleqatissarsiussaanga ulluliiumaarpunga qaqugorpiaq sumilu naapissanerluta. Jakobinap ilisimalluarnerarpaa ikiorsiisarniaraanni aningaasarpassuit atorneqartartussaasut aningaasallu eqqartorneqalersinnagit saaffissaqartarnissaq aallarnisarusuppaa. Taamatut eqqugaasut suunuku aqqutissarigaat. Imaassinnaavoq aamma Rigshospitalimulluunniit aallaannaavissut kalerrinneqarsinnaasariaqartut. Taama pisoqarpat uku pigisariaqarpasi. Jakobinap takorloornerarpaa ikiuiniaqatigiiffik peqatigiiffittut ingerlanneqarsinnaasoq allanillu suleqateqarsinnaalluni, soorlu illerfissarsiutileqatigiit suleqatigineqarsinnaallutik. Ikioqatigiiffik aamma tassami suleqatigineqarsinnaakutsoorpoq. Taavalu qinnuteqarnerit fondinut aamma kalaallit pikkoriffigisorujussuusarput una nuna tamakkerlugu katersuiniarneq aamma atorneqarsinnaakutsoorpoq. Tassami paasinarsiumaarpoq sumut killinniarnersugut kisianni ajornanngippat oqqunneqarnissaanut akiliukkallarneqarsinnaaneq taanna angorusukkaluarparput. Jakobina neriuppoq nunarput tamaat isigalugu peqatigiiffik ingerlanneqalersinnaassasoq aamma sineriammiut Nuummi napparsimajussuarmiitillutik ilai toqusarmata. Assersuutigalugu Nuummukartoqartariaqartarpoq arlaannik nappaammik eqqugaasunik. Aamma taakku taamatut qissaat eqqorneqartarput. Aningaasalli annikinnerullutik kisianni aamma annertupput. Jakobinap isummersuutini internetsimi naapittarfitsigut saqqummiukkamiuk tapersersorneqarluarsimavoq. Amerlasoorujussuit soqutiginnipput, tapersersuisorpassuupput. Ukiugaluartumiluunniit nunarput eqqiluitsuutinniartariaqarparput, Qeqqata Kommunia innuttaasunut taama kaammattuivoq. Ukiulermat pisarnertut eqqaaviit issiaviillu kommunimit piiarneqarsimalerput, kommunillu innuttaasut kaammattorpai ukiugaluartumiluunniit illoqarfik eqqiluitsuuteqqullugu. Ukiorsuarli qaangiutilerluni upernaakkut apu aattuleraangat eqqagakorpassuit sumi tamaaniittut takussaalertarput. Eqqaavissuarminngaanniit saqqummertarput tamakku eqqagassat. Anorlernerani illoqarfiup tungaanut teqqaasut annertoorujussuarmik tukaqutigisarpagut. Eqqakkat ukiuunerani sumut tamaanga teqqaasartut amerlanertigut eqqaavissuarmeertaraluartut innuttaasut maangaannaq eqqaasarnerat suli naammattuugassaasarpoq. Soorunami innuttaasut aamma naammattuisarpugut maangaannaq eqqaasunik, kisianni taama annertutigisortaa eqqaavissuarminngaanneernissaa naatsorsuutigineruarput, tassami ilisimavarput taama. Teqqaasartullumi tukaqutaalersartullu amerlanersaat eqqaavissuarmeermata teqqartarunnaarsinniarlugit kommuni iliuuseqarniarpoq. Ikuallaaviup tungaani, eqqaavissuup tungaaninngaanniit pilersaarput piviusunngortissallugu eqqagassat uku anorimik tinguttartut illoqarfiup tungaanut assigiinngitsutigut unitsinniarlugit, nitsersuarnik siaarsitsiussaapput takanani, taamaalillugit aamma neriuppugut annertunersartaa pisarisinnaassallugu eqqagassat tinguttut. Oqariartaaseq nunarput eqqiluitsuutiguk ukiorpassuarni oqariartaasiuvoq suli ullumannamut atorneqartartoq. Ingammik nunarput aasaraangat nuannersigaangallu eqqaasitsissutigineqartuartartoq. Kommunip neriuutigaa ukiugaluartumiluunniit nunarput aamma eqqiluitsuutinniartassagipput. Nalinginnaasumik pissuserisartakkagut tamakkua eqqagassaatigigaluagut, eqqaavimmi naammattuukkatsinni igitassaraluagut kaasarfimmiuliukkallartarpagut eqqaavimmi naammattuinissaata tungaanut, tassa innuttaasut arlalippassuit aamma taanna qujanartumik atugaaraat, neriunarpoq amerlanerit imaluunniit tamatta atorsinnaagutsigu aamma aqqutissiuingaatsiartussaassaagut. Issiaviit eqqaaviillu aasaanerani illoqarfimmi siammarterlugit inissinneqartartut aasap ingerlanerani aserorteriffigineqartarnerat aamma kommunimut suliassaangaatsiarsinnaasarput. Soorliuna taamak aserorteriffigineqartigisartut. Assut nalunngitsuugaanni immaqa nangartaasinnaaneri annertunerusimassagaluarput, naluara soorpiaq taakkoqqissaat aserorterusunnerusarnerat. Aserorterisarnerilli akikitsuinnaani ajorput. Suliarineqarnerallu piffissangaatsiamik tigusisinnaasarlutik aserorterneqarsimatillugillu akileraartartunit akilerneqartariaqartarput. Annertungaatsiartorujussuuvoq tassa aamma sulisoqarnikkut, weekendini sulisitsisariaqarnikkut kinguneqartarput. Inuiaqatigiinnut aamma tassa akissatigut malunniutinngitsoortarnavianngilaq, suliartortitsisariaqartarpugut ilaanni eqqaaviit sequtsersimasut sumi tamaani illoqarfimmi issiaviillumi. Innarluutillit sapaatip akunneqartinneqarmata pisarnertut Sisimiuni innarluutillit suliaminnik illoqarfimmiunut tuniniaapput, tuniniagaallu soqutigineqarluarput. Innarluutillit sapaatip akunnera 41-mi akunneqartinneqarmata ileqquusoq malillugu Sisimiuni innarluuteqartut suliaminnik tuniniaapput illoqarfiup qeqqani tupersualerlutik. Innarluutilinnut sannaviit illersukkat Sisimiuni marluupput. Taakkunanilu suliarineqartartut assigiinngitsorpassuusarput. Sannavik 2-mik taaneqartartumi suliaqartartut ilagaat Aaqa. Aalersaliooqqusaagama aalersaliortarpunga aaqqatilluunniit, tassa sapinngisakkat atortarpakka, ingerlaterpakka. Sukkanaartarpakka ilaatigut. Ilaanni oqarnanga nammineq kukkugaagama piiartarakku. Uku sulisugut tassami ikiortiginagit uanga nammineq isummakka kukkulaarlungalu namminilu aaqqillugulu. Suliara kisianni ingerlatiinnaavillugu. Assigiinngitsorpassuarnik sanaartortarput, uagut tassa ikiorlutigit suliassaanik sanaterujoortarpagut. Taavalu suliagut soorlu nammineq assersuusiorutta taava assersuusiagut aamma sanaagut taakku assersuutigalugit aamma ingerlateqqittarpaat. Nammineq fantaseeqqilaarlugit aamma suliarisinnaasarpaat. Sannavinni illersukkaniittartut annerusumik minnerusumilluunniit innarluuteqartuupput. Taamaammallu pisinnaasaat naapertorlugit suliaqartinneqartarput. Sapinngitsut, sapinngisamik nammineq sanasarput nuannarigaangamikkit ingerlalluarlugit naammassinissaata tungaanut suliarisarpaat. Assigiinngitsorpassuusarput aamma nuannersut nammineq aamma tunniussaminnik ingerlatitserujoortarput. Assut makku aamma suleqatikilagalugu, suleqatigalugu nuannertorujussuugami. Manna suliffik nuannernermi ilinniarfiullunilu qaqugumulluunniit illoqarfimmi sulileraluarutta sulisussagatta. Namminerlu itersinnaaneq taanna. Manna ilinniarfiugami innarlutik sannaviat. Ukiup ingerlanerani pisussanut naleqquttunik suliaqartarput. Soorlu juulli qanilliartortillugu juullimut tunngasunik suliaqartoqartarluni. Sannavimmiittartut sunik suliaqassanerlutik namminneq aalajangersinnaasarpaat, sulisuniilli aamma ikorfartorneqartarlutik. Soorunami siunnersortarpagut, suliassaarutileeraangata nassaarsiortarpugut assigiinngitsunik suliassaanik. Tassa ukiumut taama ingerlarujoortarpugut juulleriartornerani, påskeriartornerani, taava massakkut soorlu uge 41 innarluutillit ulluanut atatillugu ulapaartarput tuniniagassami. Tamaanga suliaqariartortarneri ilinnut qanoq isumaqarpa? Ajunngilaq, iluarisigiinnartarpara uannut una peqqinnarnerugami suliffik ingasammik angerlarfimmiffik qimalaarlugu ilaa. Nalunnginnakku aamma taanna angerlarfipput aamma ilinniarfiullunilu pigami. Aamma imminut allamik arlaannik suliaqarluni iluarnerugami maani innarluutit sannavianni. Innarluutillit suliaat tupersuarmi tuniniarneqaraangata Sisimiuni innuttaasunit pisiariumaneqarluartarput. Nuannarisartorujussuuaat inuit, taavalu aperisarput qaqugu tuniniaassavisi ilaa tamakku. Påskelernerani aamma tuniniaasarput taavalu juulleriartornerani kisianni ukiuusarami soorunami issittarluni illup iluani tuniniaanerusarpugut. Ajunngissagaangat silamiissinnaasarluta tupersuarmut tassa taamatut ingerlarusaartarpugut. Nioqqutigineqartut akisunngillat, taamaakkamillu piumaneqarluartartuupput. Soorlu allatitsisaratta atortussatsinnik, taava taakku allatsinnikuusatta akii, taakkua naapertoriarlugit taava akitsulaannguaannarlugit. Soorunami nammineq isumagut qanoq suliaatigineri naapertorlugit aamma akii iluarsarpugut. Nunap naasui timimut peqqissaatitut atorluarsinnaammata iluaqutaalluarsinnaammatalu højskolemi sulisut ilinniartullu nunap naasui ulluinnarni atugarillualersimavaat. Knud Rasmussenip Højskoliani ilinniartut oktoberi aallartilaartoq niuffatsitsigamik tuniniagaasa ilagaat nunatta naasui assigiinngitsut tamakkumi nunami katersoriaannaapput. Aajukua kuanni sikkerneri, kakillarnat, avaalaqissat pilutai piiartarpagut tiiliassanngorlugit, aamma makkua qarsulaareernikut katersagut aamma. Qajaasat, uulialiagullu misiligutit ingerlattussaagatsigit aamma. Nunap naasui højskolemi tiitugarilluartalersimavaat unnialumi timimut sunniuteqarluartartut. Immikkuutitaarlugit tiiliarineqarsinnaapput, akuleriiaarlugilli aamma misilissimavaat. Taakkuninnga misiliinngikkallarama ilaanni ullormut unnuami marloriarlunga quiartortarpunga. Taavalu taanna misilikkakku eqqarsarnanga taama misigisaqassallunga. Unnuaq tamaat tassani sinissimavunga. Unnukkut aqqarngup missaani innarama ullaamut arfineq-marluk tungaanut sinissimallunga. Taakku akuleriiaat misilikkakkit taamanna sinilluarsimatigivunga. Højskolimullu pigama inimi immaqa allassarlunga unnuaq iteqattaartarama. Immaqa pingasut sisamariit itertarlunga unnuami. Misilillugu kakillarnamik tiitorama. Unnuaq naallugu sinippunga. Iluamik siniinnerusarpunga taakku misilikkakkat. Taava malugalugu iluaqutigalugu timikkut. Ullut tamangajaasa igaffimmiut tiiliortarput kakillarnat ukua atorlugit. Ilinniartorpassuit sulisullu uagut tiitugarisorujussuuagut. Peqanngikkaangalluunniit maqaasisarparput. Teeqanngikkaangat. Nalinginnaasumik tigullattagarileqqavakka timinnut iluaqutigalugit. Aamma nerisakka allanngortinnikuugakkit qajuusalittortarunnaarnikuullungalu timera ilungersulaartorujussuugami misigisimavunga taakku pisalerakkilli tiitorernera kingorna eqqissisimanerusoq timera. Naasut qasuernartuuginnaratik aamma isaasalerlugu nakorsaatitut atorneqarsinnaasut atuisimasut malugisarsimavaat. Ataataga isiluttuugami. Taavalu arlaannik tipigissaatinik sapinngeqartarluni. Taava kakillarnani pisalerami isaa aaqqikkiartuaarput peqqissillutik. Iluaqutigiilluartorujuuvoq. Napparsimaleqqammiusallunga misilikkakka. Napparsimanera sivikinnerusorivara aamma. Iluaqutaasut taasinnaavakka. Nalunngisaqarpunga soorlu kitsertut assut anniaateqarlutik pitsorluttarlutik kakillarnanik ukuninnga kitsimut pitsassuugami ukua kakillarnat timimi aseruunneq piiartaramiuk. Nalunngilara inuit arlallit iisartagartoraluarlutik iisartagartorunnaarnikuupput ullullu tamangajarluinnaasa kakillarnanik tiitortalernikuullutik. Højskolermiut tuniniaasamaaleramik misilitaasa ilagaat puisip orsua agguarariarlugu kuannit pilutaannik panertitanik kiisalu paarnanik akoorlugu unnialumi mamaq. Taava orsu taanna orsorsunnikkunnaarami puisi tassami tikka allanngorluni assorujussuaq mamarluni. Kuannit pilutai taakku ersaarikkami mamai. Taava paarnat akussaviitut aamma isiginarlutik tassami panertunut assut mamarput. Uerinartorujussuupput taavalu taratsilaannguarlugit poortunnginnerani. Paasivara alutorisorujussuugaat taakku orsut. Taamatut akuukkat. Suleqatigut tamarmik ussiipput. Mamarsartorujussuupput. Torraagivaa aamma. Aammami alutornaramik. Timimut tarnutit imerpalasut pisiniarfinni nioqqutigineqartartut assigiinngitsorpassuusarput. Tina Ingemannillu taakku ilaat nunatta naasuini akullugu tarnusiarisarpaa. Timimut taanna pulapallannerusarmat Baby Olia Änglamarkiminngaanneersoq atortarpara akuutissartaqanngivissoq. Nalinginnaasuupput ukua oliat, Baby Olia Naalungiarsunut meeqqanullu atortagaat. Taakkua kakillarnani qalaasseriarluta ukua qisuttaasai ilanngullugit, kitsimut iluaqutaasarmat qalaateriarlugit, unnuiteriarlugit, Baby Oliamut akuleruppagut, imatut isikkoqalerpoq. Imaaleriarlugu. Arlaannik annerisaqartaraanni seeqqulukkaanni imaluunniit amerlukkaanni aamma atorneqakutsoorsinnaagami pitsassuupput aamma taamatut atorlugit takusinnaavasi qanoq akui immikkuullaaritsiginersut. Tarnut annerisanik malunnarunnaarsitsisinnaasoq Tinap malugisimavaa timersortartuugallarami annerillattaakkaminut tarnutigisarlugu. Anniakulasarama soorlu seeqqunnik tuinnilluunniit, talinnilluunniit. Misilinnikuugakku tiituinnarnagu aamma taamatut tanigutitut sanallugu pitsassuuvoq. Inuppassuillu nalunngilara iluaqutigerrattaraat. Aamma allanik arlaannik akullugu sananeqakutsoorsinnaavoq. Nunap naasuisa iluaqutaasinnaassusii sorpassuarniittut Tinap oqaluttuaralugit nangippoq. Annilaanganermik pigisallit angstertut aamma kakillarnat iluaqutigivataartarpaat eqqissisaatitaqaramik namminermini ukua kakillarnat. Taamatut pigisaqaraanni annilaanganermik kakillarnat aamma pitsassuupput. Højskolemi sulisut pilersaarutigilersimavaat nunap naasuisa iluaqutaasinnaassusiat pillugit atuagaraanngualiorniarlutik. Siammartikkusukkatsigu højskoleminngaanniit atuartullu sunut iluaqutaasinnaanersut nunatta pii kialluunniit aamma katersorsinnaagamigit sumiluunniit. Nunap naasuisa timimi sutigut iluaqutaasinnaanerisa ilamininngui Tinap makkuunerarpai. Sukkortunut pitsassuupput aamma assigiinngitsut. Tigummut saligutit aaqqutaani aammut saligutaasinnaapput. Isigisaluttunut kigutaarnat pilutai taakkua aamma pitsassuupput tamakkununnga atussallugit. Avaalaqissat nakasuluttunut aamma pitsassuupput assigiinngitsut atugassagut. Taakkua toqqaannartumik atuagaaranngorlugit nassuiaatitalersorumaarpagut. Ukiaanerani atuanngiffeqarnerup nalaani atuartut isikkamik arsaallutik unammisaqattaarput, Sisimiunilu unammisaqattaartoqarmat alakkarterivugut. Efterårsferiarnera iluatsillugu taama arsaqattaartitsinerit ingerlattarpagut, assut nuannaralluartaraat meerarpassuit. Sapaatip akunnera kingulleq ukiaanerani atuanngiffeqartoqarmat Sisimiuni atuarfii marluusut, Nalunnguarfiup atuarfianeersut, Minngortuunnguullu atuarfianeersut isikkamik arsaallutik unammisaqattaarput. Vittu, qanoq ingerlavisi ilissi? Ajorsalaartukka siullermik ajugaavugut. Aa, qasseriarlusi unammereerassi? Pingasut. Nuannisarpisi? Suu. Unammisasi qanoq ippat? Ajorput. Sooq? Tassa. Takkappallaarpat? Suu. Suli arsaqittussaavisi? Naa. Taava normu qassinngorpisi klassissinni? Otte. Unammisaqattaartitsineq taaguuteqarpoq Torrak, ingerlanneqarneranullu suliffeqarfiit aningaasaliinermikkut tunuliaqutaapput. Apereqqaartarput aaqqissuisoqarusunnersut illoqarfikkaarlugit, taava ukiut tamaasa akuersisarpugut Qeqqata Kommuniani. Tassa suliffeqarfiit assigiinngitsut taamaalillutik tunuliaqutaapput. Suu, tassa soorlu Tujuullaaqqat takusinnaavagut sponsorerpaaluit tassunga ikkussuunneqartarput. Taava soorlu aamma naatitanik tunisisoqarpoq GA-kkut aaqqissugaannik procenti naatitanik maanngassivoq. Unammisaqattaarneq atuanngiffeqarnerup nalaaniummat atuartut tamarmik peqataanissaat piumasaqaataanngilaq. Tassa siullermik atuartut immersugassamik klassikkaarlugit tunisarpagut. Taava piumasut nalunaartarput klassikkaarlutik. Taava nalunaarnikut naapertorlugit programmiliortarpugut. Qanoq ilaajumasoqartigisarpa? Tassa ukiut tamaasa amerlasuut klassit nalunaartarput, assut nuannarisaramik efterårsferiami arsaqattaarlutik imminut unammiuaarlutik nuannarisorujussuusaramikku ukiut tamaasa ingerlattarparput. Miki, ilissi qanoq ingerlavisi? Ataasiaannaq ajugaavunga. Qasseriarlusi unammigassi? Pingasut. Taava normu qassinngorpisigooq? Otte. Ata målmandiullunga målaama kanngunarnermut. Miki ajorsarsimanertik kannguilaarunaramiuk oqaatiginiakkani ilaqqinngilaat. Inutsiaq, ilissi qanoq ingerlavisi? Ajorsarpugut. Qasseriarlusi unammereerlusi? Ataaseq. Suli qasseriaqqittussaavisi? Marluk. Ajugaassangavisi? Naa. Sooruna? Sianiinneq. Soorliaasi aamma sianiinnermi? Naluara. Makkarinarituuvoq. Ukioq manna qanoq peqataajumasoq ippat siornamut sanilliullugu assersuutigalugu? Tassa siorna aamma taama amerlatigipput, taama, suu. Taamaaginnapajaartarput klassit tamangajaavissuarmik nalunaartarput. Piumasut. Parnannguaq, ilissi qanoq ingerlavisi? Ajorsaannaavippugut. Sooruna? Sianiinnermi. Sianiinnermi? Suleqatigiittoqannginnami. Timersorpiarneq ajorassi? Sooruna? Aus. Ajunngilaq kisianni ajorsaannaavikkatta. Sooruna? Suleqatigilluannginnatta. Sungiusarnerusariaqaraluarpisi? Suu. Unammeqqissavisi? Taava normu qassinngorpisigooq? Otte. Suli paasinngilara. Isabella, sooruna ajorsaannaavittusi? Ikioqataannginnama. Illit? Soormi aamma ikioqataannginnavit, ikiutinnginnavit? Otte. Hallo. Aappaagu sukataarnerussavisi? Suu. Taakkuupput Sisimiuninngaanniit unnuk manna oqaluttuarisinnaasagut, unnussiorluarniarisi.